Tarék péng bak rumoh sikula, aneuk miet SD na 200 droe. Tarék péng 5000 sapo, meurumpok saboh kaméng. Sie teuk nyan saho harôh. Bolehkah berkurban dengan cara ripée-meuripée? Misalkan, satu sekolah ataupun di kampung-kampung tertentu ada yang meripée-ripée, sampai lebih 30 orang untuk satu lembu. Itu bagaimana hukumnya? Kurban meuripée hana dalam agama. Nyan kon kurban, tapi korban. Tarék péng bak rumoh sikula, aneuk miet SD na 200 droe. Tarék péng 5000 sapo, meurumpok saboh kaméng. Sie teuk nyan saho harôh. Taneuk pajoh 200 droe ureuëng seb. Keu keureubeuen pih han glah. Jadi, keumbali lom ata bunoe, untuk beramal satu-satu masalah dalam agama wajéb in beulajar dulu. Meurunoe. Hana pat tameurunoe di gampông, hana teungku nyang bisa geutanyoe peucaya, tajak gampông laén, gampông laén, pat-pat nyang na teungku tajak tanyong. Bék peubuet. Jinoe kan lagée cerita bunoe, pakai logika. Bahkan lebih semarak. Secara logika kan lebih semarak 200 droe aneuk miet berkurban. Ya, mana peugah. Sedangkan saboh kaméng sidroe ureuëng sagai. Pat na syiar. Nyan ban lheueh mantong hana lupa lé pertanyaan. Pat langsung buet baroesa. Di Liwaul Hamdi Langgien. Na pertanyaan, tasie keureubeuen meuripée kan na syiar bukan? Lôn jaweueb, syiar nomor 2 setelah sahnya ibadat. Lagée contoh, berjamaah dasar di ateueh fardu kifayah, baru gugur tuntutan fardu kifayah, tapeubuet beudeuh ikalon lé ureuëng, hanjeuet lam masjid teututup, han glah. Nyan syiar. Beudeuh bak ureuëng na jamaah gampông nyan. Teutapi pajan beurlaku syiar, lheueh seumayang jamaah nyang sah. Nyoe seumayang jamaah hana sah pat iduek syiar. Keureubeuen hana sah pat iduek syiar. Jadi hanjeuet pakai logika, harus ikuti perintah dan tuntutan daripada syarak.